3 juta tahun yang lalu, umat manusia mulai menunjukkan eksistensinya di alam semesta. Pencapaian umat manusia hingga menemukan berbagai bentuk teknologi pada saat ini, dimulai dari kesadaran-kesadaran sederhana di era Paleolitikum. Hei, Tamam. Apa? Ko jang tipu. Tadi subuh, ko lihat depan sa pu gua, ko ke mana? Ko mo pancuri to? Tarada. Tadi subuh? Tadi subuh. Subuh tadi tu sa tara pancuri, sa jalan. Ko ke mana? Sa cari ko di Rutba, tapi karena komdo tidak ada, sudah sa ke gunung sebelah. Sapa pu gunung? Itu, Ibo. Oh, ko pancuri di Ibo pu gunung? Ah, tarada. Cuma pas kebetulan dong pu kamar tabuka, ya, sa masuk. Berarti memang ko pancuri. Tarada, sa pergi mo ketemu dia, sampe di sana siang-siang, ketemu dia sudah. Ko ada urusan apa? Mo kecil-kecil mo orang tua-tua pu urusan saja. Sa lebih tua dari ko to? Di asli, di Purba saya tua. Oh iya. Anda ni maunya tua terus. Cepat sudah, sa pu kaki su kram ini. Baru mulai sa pu kaki su kram. Manusia satu itu dia paling lama, eh. Baru, ko bikin apa di sana? Sa ada, ini ada bisnis. Ini bisnis soal ini, lingkungan hidup. Oh. Sudah, ko tara tahu. Sa ini ada tunggu dia ni. Ko baru bicara-bicara, ini dong pu orang su datang. Oh, ini dia. Tamam. Iyo. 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 Sip. Aduh, saya capek sekali, Tamam. Saya balik dulu, eh. Oke. Ko datang ke sini hanya mo bilang iyo saja? Iyo. Iyo, maksudnya ko hanya mo bilang iyo? Iyo. Iyo tuh. Iyo. Ko berharap jawaban apa? Jawaban apa? Sa kaget. Masa dia jawaban begitu? Jawaban cuma itu. Ko datang ke sini hanya mo bilang iyo saja? Iyo, jadi tadi pagi tu Tamam ke sa pu gunung. Baru? Dia ajak saya mo berenang sebentar sore. Cuman tadi tu saya masih pikir-pikir to. Baru saya baru dapat jawaban ini, makanya saya datang jawab. Ko ini kan ko pu gunung kelihatan dari sini to. Kenapa kalau cuma mo bilang iyo saja, untuk apa ko lari jauh-jauh ke sini? Ko pu gunung itu kelihatan dari sini. Tinggal ko batariak to. Iyo, iyo, iyo. Nanti kitong dengar. Aduh, era, Tamam, saya su batarea di sa pu gunung itu su 1 jam tidak ada yang jawab juga. Hah? Saya su batarea su 1 jam itu tidak ada yang jawab, makanya saya lari datang sini. Ko tidak dengar? Tamam. Ah, sa su balas lagi, iyo. Sa bilang, "Oke," tapi dia tara dengar lagi. Tapi ko dengar dia batarea dari sana? Sa tara dengar, tapi sa bilang, "Oke." Kenapa ko harus bilang oke kalau ko tidak dengar apa-apa? Hah? Karena su feeling dia akan batarea iyo. Ko gila kah? Dia cuma dengar tuh, gitu-gitu. Pantulan-pantulan suara. Kan ko tidak dengar apa-apa, kenapa ko menjawab oke? Eh, kalau ko, berarti itu ko punya suara itu terbawa angin. Karena kan di sini ada lembah to, ko batariak, angin tiup. Angin tiup de, orang dengar di gunung sana. Iyo, orang dengar. Mungkin sudah. Ini makanya saya pikir-pikir, ini bagaimana dia punya cara supaya kalau misalnya kita mau bicara itu dari jarak jauh itu bisa sampai begitu. Kita harus perlu sesuatu biar dari jarak jauh orang bisa tahu kitong pu maksud itu apa. Ko pu maksud handphone? Ih, kenapa ko su tahu? Kenapa ko su tahu handphone? Telepon saja belum, ko su di handphone itu. Di Purba belum ada Xiaomi. Tiba-tiba Nexian. Oh, iya, oke. Oh, iya, betul juga, ya. Supaya dia tidak perlu lari-lari, ya. Iyo, tidak perlu lari-lari. Iyo, maksudnya bukan telepon. Oh, iyo, ko cuma bicara sih, iyo. Ko bicara, maksudnya, ko di lembah sana, di gunung sana, kita di gunung sini, tapi ko bisa bicara, ko maksudnya, karena sayang juga kalau ko lari jauh-jauh datang sini, bilang iyo, baru ko balik lagi itu capek sekali. Nah, itu sudah. Sekarang saya mau ke gunung sebelah lagi. Ko mo bikin? Mau jawab iyo. Ke siapa? Ini tadi kau pulang ada teman saya di gunung sebelah, dia datang ajak saya mau panjat kelapa sebentar malam. Ko pikir-pikir lagi? Saya pikir-pikir lagi. Setelah saya pikir-pikir, saya dapat jawaban, iyo. Jadi, makanya sekarang saya mau pi kasi tahu dia, iyo, kita sebentar malam. Tapi kalau ko iyo deng dia, ko iyo deng saya, ko mo pergi yang mana? Ko mo mandi ka? Ko mo panjat kelapa? Nanti kita mandi laut dulu to. Habis itu? Habis mandi laut baru saya deng dia panjat kelapa. Oh. Kenapa? Saya rasa lucu sekali. Manusia purba bicara ini. Dua manusia purba bercerita, lucu sekali. Dia pas sapu mata. Coba. Kamu dua muka purba sekali. Kamu bicara. Ya sudah, saya pergi dulu e. Iya. Dia pasti su gelisah tunggu jawaban ini. Masa tunggu ko sebentar e. Sabar dulu. Ko ba tadi dari sini saja. Ah, susah lagi. Gunung yang mana? Gunung sebelah sana, dua gunung dari sini. Kelihatan tidak dari sini? Dari sini tidak kelihatan, dua gunung dari sini soalnya. Tidak kelihatan, kelihatan ini saja dia teriak tadi, ko tidak dengar, apalagi yang tidak kelihatan. Oh, dia di sebelah mana? Hah? Sebelah sana. Sama bicara tapi selalu balik. Di sebelah mana? Di sana, dua gunung dari sini. Dua gunung dari sini. Sabar, ko diam. Angin ke sebelah sana. 10 dari tadi jatuh ke sana. Kalau angin sebelah sana kita batarik kan angin bawa ke sana toh. Tapi angin ke sebelah sana jadi. Berarti angin ke sini. Suara ke sini. Iya. Ya sudah, ko jalan sudah. Sudah, saya jalan dulu ya. Sebentar, nanti tunggu ko e. Oh, sore baru saya datang lagi. Iya, ko datang sini jemput saya, baru kita dua pi sana. Iyo. Karena saya ada perhatikan-perhatikan ini. Ko lihat apa? Ibu pu gunung itu kan di sebelah sana toh. Sebenarnya kelihatan. Ya toh? Tapi kan tidak sampai ke kita orang. Itu tapi kan kelihatan. Iya, kelihatan kan mata, ini kan telinga, suara tidak sampai. Maksudnya tuh harusnya tuh bisa. Tara bisa. Jauh. Tamam, Era, apa kabar nih? Lama sekali. Tamam, ko macam tidak semangat sekali. Iya. Kenapa? Ko sama, lagi berpikir bagaimana caranya dari sini ke sana ada suara. Kita bisa kasih tahu informasi tanpa ada. Ko cerita yang lengkap, orang tidak tahu cerita bodoh buta huruf. Gampang sekali orang, suara-suara orang, suara burung yang kita dengar. Apa ini? Tadi Obi, sa mo kasih tau dia ini. Iya. Ko kasih cerita tidak lengkap. Iya. Tadi Obi dia ke sini. Ibo. Yo. Tanpa pembelaan apa-apa. Yo. Salah. Salah. Orang salah tapi tidak mau mengaku begitu. Dia pu yo keras. Yo. Supaya lanjut sudah. Yo, Ibo kenapa, Ibo? Tadi Ibo dia ke sini. Baru dia hanya bilang iyo. Dia baku janji dengan Tamam. Dia baku janji dengan Tamam mau pergi mandi. Mandi. Nah. Mandi berdua. Mandi di laut sana, bukan mandi sendiri-sendiri di kamar mandi. Oh, kira di laut, kira alam bebas. Mandi berdua, bikin apa kalian mandi berdua? Aku cuk itu. Jadi, baku janji. Iyo, dia baku janji. Tadi subuh Tamam dia ke sana. Oh. Terus, Ibo belum bisa kasih kepastian. Terus, pas tadi kita duduk-duduk di sini, dia datang. Ibo dia datang. Bilang iyo. Dia cuma bilang iyo. Dia bilang iyo, sa senang, sudah dia balik. Rutba, ko bayangkan, dari dia pu gunung di sana tuh, ke sini, cuma untuk bilang iyo. Padahal dia tinggal berteriak saja dari sana. Tidak bisa, dari tadi orang su bicara barang itu, ko datang-datang dengan narasi yang sama. Tidak bisa, dia su teriak, tidak ada yang dengar. Iyo, begitu. Tidak ada yang dengar. Tapi kan kita bisa lihat dia kalau dia berdiri di, itu tuh, dia kalau berdiri di ujung situ tuh, kita bisa lihat dia tuh. Iya. Tinggal dia berteriak, "Iyo," kan bisa. "Iyo." Kita bisa lihat dia. "Iyo." Tapi tidak dengar, angin bawa suara. Tebak, tebak mulu toh. Ko kira kuis kah? Memang ini dia kelihatan dia pu gunung, tapi kalau Ibo dia berdiri di sana itu dia, Ibo besar begini, dia pu mulut besar bagaimana? Ko bisa lihat dia pu gerakan mulut, hah? Dia besar begini, dia pu mulut. Pakai gerak tangan toh. Gerak tangan. Iyo. I bagaimana? I. Eits! Betul. Bagus. Kau punya ide bagus sekali, Rutba. Rutba. Kalian baku janji, de pung gerakan. Betul. Misal. Betul. Iyo tuh. Bisa tuh. Iyo tuh. Begini. Nah, jadi kalau kau lihat dia begini, Berarti itu tandanya iya. Kan kecil begini, tapi kita bisa lihat dia punya gerakan tangan toh. Iyo. Berarti selama berapa jam itu sa tunggu dia di sini, sa pantau dia terus begini. Iyo, tinggal lihat saja kalau dia muncul. Oh, iya, berarti iya. Iyo. Kalau dia bilang misalnya, berarti tidak. Ko lihat dia pu muka tuh dia, atau dia begini, oh berarti tidak. Nah, begini, begini aja tidak. Ya, begini saja, tidak. Tidak. Tidak, nanti, jadi kalau kalian begini, iyo. Iya. Kalau begini, tidak. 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 Iyo, bagaimana iyo? Itu tadi. Iyo, begitu juga boleh. Begini. Begini. Jangan. Begini, coba. Jangan. Tidak kelihatan. Tangan terlalu kecil. Iyo kan I dan O. Iyo. Betul, bagus. Betul, bagus apa? Ada tadi begini terlalu kecil, jari kecil, begini, iyo bagus. Oh, memang ada memang cari itu saja kan? Betul. I dengan O. Iyo. Dari jauh. Iyo. Ko misalnya bertanya-tanya toh. Ibu jadi tidak ini? Baru ko ada keluar. Ko perhatikan dia pu tangan toh. I, O. Disambung. Kalau begini kan I, O, orang tidak mengerti. Orang kira event organizer. Event organizer, betul. I, O. I, O. I, O. Event organizer, tapi harus disambung, bagaimana tadi? Iya. I. I, yo. Begitu. Kiri ke kanan juga bisa, kanan ke kiri juga bisa. Begitu. Oke. Itu kan kalau nanti ajar. Nah, sudah tinggal itu. Apa? Apa? Itu kan kalau kelihatan toh. Iyo. Kalau tidak kelihatan, misalnya de pu teman tadi yang panjat mangga kan dua gunung di belakang dia, kan tidak bisa kelihatan. Mau kasih tahu bagaimana? Gampang. Gampang. Bagaimana? Hei. Eh, datang. Kan ini Ibo pu gunung. Coba ko tangan, Ibo pu gunung. Kita pu gunung. Gunung lain toh. De pu teman pu gunung. Nah, ini kan memang dia tidak kelihatan toh. Ibo, dia jalan ke gunung ini. Sekarang kelihatan. Sekarang tetap kan dia harus jalan. Maksudnya ini yang langsung dia kasih tahu tanpa dia harus jalan dua gunung lagi. Masa dia harus jalan ke sini, baru dia gerak tangan di sini, habis itu baru dia pulang ke sini lagi. Oh, kalau dia tidak mau jalan dua gunung bisa. Satu saja. Dia pu gunung, Ibo pu gunung, kita pu gunung. Gunung lain. Gunung lain, dia pu teman pu gunung. Ko kan tadi masalah kalau dia jalan dua gunung toh. Sudah, dia pu teman aja yang datang ke gunungnya kita. Dia tidak jalan. Ibo dia tidak jalan, dia tinggal kasih tahu. Oh, iya kan, tetap dia pu teman ini yang repot jalan juga. Sa pu maksudnya kita duduk begini, kita berpikir. Iyo. Ya, iya, kita duduk begini aja, kita berpikir dia pu teman yang jalan toh. Kita tetap duduk. Orang dia pu teman kita tidak kenal ini, ko pikir-pikir dia buat apa? Oh, biar dia yang jalan toh. Tinggal Ibo kasih tahu, eh, ko jalan ini nanti. Ke gunungnya. Kalau matahari su agak tinggi, ko jalan, biar saya kasih jawaban. Gitu. Ko tuh otak apa ya? Tidak efisien. Terlalu repot. Coba cari yang lebih gampang lai. Itu sudah gampang, pakai gerakan-gerakan. Misal itu segala macam bisa loh. Walaupun kalimat-kalimat agak panjang kita bisa tuh. Misalnya, misalnya. Sa besok tunggu kau jam 9 pagi. Bagaimana? Iya. Sa. Sa tuh bagaimana? Sa. Tunggu. Ini di sini. Bukan tunggu. Ini artinya Kau belum, jangan satu-satu, tunggu dulu. Kita tinggal kesepakatan saja. Mau ini, mau satu, mau dua, mau tunggu, mau melahirkan boleh. Tinggal kesepakatan toh. Sa usul. Sa tadi ko sudah begini toh. Iya. Sa. Tunggu bagaimana? Nah. Sudah, kalau ko protes tadi ko yang kasih masukan. Tunggu bagaimana kalau untuk ko? Nah, tunggu. Boleh. Sa, tunggu. Tunggu. Apa lagi habis itu? Ko. Ko. Bos, de pu orang di depan. De pu orang di depan sana. Kalau ko begini, toh. Kenapa harus saya susah? Dia tidak, kenapa ko harus susah? Kan tinggal saya sudah begini. Tunggu. Ko begitu saya sudah, kenapa ko harus begini? Sekarang saya tanya kau. Kalau tunjuk bagaimana? Tunjuk. Begini. Ko begini. Harus dibedakan tuh. Ko begini. Begini. Deal kah? Begini. Deal ya? Deal. Boleh. Sa. Sa tunggu. Tunggu. Ko. Besok. Besok ko patah leher sudah. Coba ko besok bagaimana? Besok patah leher. Biar mati. Aduh, sa perut sakit. Besok begini. Ini sa sulap, sulap itu. Tunggu, saya tunggu. Besok apa besok? Kenapa begitu? Alasannya apa? Besok. Ini sa tanya ko sekarang ini apa? Pundak. Bahu. Bahu. Kalau begini itu apa? Pegas. Siku. Bukan. Sok, sok. Sok. Sok, sok. Bahu, sok. Kita su tahu sok. Kita su tahu sok. Sok breaker ini. Sok oto. Astagfirullah. Jadi besok. Besok. Ini besok. Kalau hari ini, ini. Ke depan. Hari ini, hari ini. Ke depan. Besok, iya. Jadi itu apa tadi tuh? Saya. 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 Tunggu. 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 Ko. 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 Besok. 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 Jam 9. Jam. Beginilah. Ko punya bagaimana? Begini. Ko su tahu juga jam dinding ada. Iya, betul. Ini kan masih berubah. Putaran matahari toh. Begini aja, begini, begini. Kita kan di sini kalau purba lihat. Saya lebih suka Tamang punya begini saja. Begini, begini apa lagi, orang tidak tahu nanti. Karena kan kita sekarang, ko kalau ko lihat matahari bagaimana? Eh, sudah. Ko kalau lihat matahari tentukan waktu bagaimana? Kacamata lah. Tidak ada. Lihat tara pakai kacamata buta. Iya, purba ini. Iya, lihat begini. Terus? Ko su ada kacamata? Tidak, kacamata dari mana? Sabar dulu. Kacamata dari mana? Ko bikin bodoh-bodoh apa, ha? Tidak, tidak, maksudnya ko bikin sesuai karakter dong. Begini. Begini, sir. Berarti saya jam 9. Oke, tidak bisa begitu. Itu karena nanti dia akan dobel juga. Kalau basket, dobel, itu nanti akan dobel. Apa nih, dobel apa? Ko pu kode tadi bagaimana? Jam. Sekarang saya tanya kau. Kalau dia misalnya tanya, naik apa, baru ko mau jawab naik helikopter. Ko begini juga. Tadi begini kacamata, kacamata ko protes toh. Kenapa kacamata? Tiba-tiba ada helikopter. Maksudnya helikopter su ada, kacamata belum. Ada helikopter. Hah? Oh iya, tidak. Saya su coba layani lagi. Tinggal kita ganti yang lain toh, helikopter. Tidak ada helikopter. Iya, tidak ada helikopter juga. Jam. Jam, berarti? 9. Masa begini? Masa begitu 9? Bagaimana? 9 toh. 9 toh. Bagaimana? Masa begini? Kasih tau dia. Apa tuh? Itu apa? 9, oh, 9 tabalik. 9 tabalik. Mana? 9 begini. Nah, itu baru 9. Kalau dari siapa mata? Orang lihat dari sana tabalik. Iya, toh? Kalau dia begini, orang lihat dari sana tabalik. Harusnya dia begini betul. Nah. Betul yang tadi toh. Ya, tadi begini, 9 nih. Kau lihat, kau lihat, 9 atau apa nih? Bayi. Sekarang tanya kau, kalau kau dari jauh, kalau kau dari jauh, kau lihat ka tidak begini? Begini kan? Itu kan, coba, ini 9. Ini tabalik atau tidak? 9. Itu bukan 9. Ah, itu 9. Betul. Berarti begini. Yo, ayo. Jadi saya misalnya nih, saya Ibu tanya ko, janji jadi tidak? Jadi. Di dari jauh, dari jauh, dari jauh sana Ibu. Jadi kan, saya tunggu ko jam. Besok. Jam. Jam 9. 9 begini. 9. Dia yang tadi protes, habis itu dia nggak salah. Ya, namanya juga lupa. Begini, bisa toh? Tinggal baku janji saja. Baku janji ini nih kodenya begini, begini, begini. Tamam, tapi dia ini terlalu menggampangkan sesuatu sekali. Dia tuh selalu begitu. Sa su bilang ko dari dulu, tuh orang ini tidak baik. Menggampangkan apa? Apa, ha? Coba, menggampangkan apa? Sesuatu. Ko yang tadi ajak saya, kan? Kenapa jadi ko balik ke saya? Jadi, menggampangkan bagaimana? Itu karena hanya janji-janji aja. Kau, saya, besok, jam 9. Tamam, aku cuma main bro ini. Coba. Ya sudah, tamam, begini saja. Kalau memang kau tidak bisa lihat itu orang, itu orang juga tidak bisa lihat kau, entah karena kabut, entah karena dia pung gunung tapel atau apa, ya sudah, tidak usah baku janji. Orang kalian tidak bisa saling lihat, buat apa baku janji? Kalau sa mo baku janji tetap. Ya suruh dia datang ke sini bicara toh, apa? Tadi. Iyo. Kan ko yang protes, dia su lakukan itu, ko yang protes. Ya itu karena Ibo kitong bisa lihat. Kalau bisa lihat ya kitong baku janji. Kalau tidak bisa, tidak apa-apa. Kalau tidak bisa lihat, buat apa baku janji? Tidak usah. Ya, tidak usah toh. Sekarang begini, ko baku janji dengan Ibo toh? Dia bilang apa? Dia bilang iyo. Ko su tahu dia pu maksud iyo? Sudah. Terus untuk apa ko dari tadi kita begini-begini kalau ko su tahu dia pu maksud? Ini kan untuk ke depan, bukan untuk saat ini. Sa deng Ibo saja, Ibo bilang iyo, sa su tahu dia mati cuki. Ya sudah kalau, sudah kalau begitu. Ya sudah kalau begitu. Terserah, su sore nih. Ko tidak berenang? Ko mau ada obat kah? Sa demam tambah enak. Sudah, kalau sakit-sakit tu mandi laut. Betul, ko pergi mandi laut dengan Ibo. Ko pergi mandi laut sudah. Ko, sini, sa kasih tau ko. Supaya ko mandi laut itu bisa sembuh cepat. Ko kan tau ombak toh? Nih. Ombak itu kan dia naik, tak. Toh? Tak. Nah, ko duduk di pinggir pantai, toh? Terus? Kenapa ko lihat saya begitu? Sini, saya lagi perhatikan ini. Ko su curiga sekali. Baru ko kasih bilang, ko kasih ko patah lubang. Biar karang masuk. Biar masuk. Biar karang masuk. Biar udara panas hilang. Biar tiram masuk di situ, kasih rusak ko pu matahari, biar tarabek. Ko taruh ko pu pantat lubang di situ, jadi kan ko pu pantat lubang bentuk begini toh. Dia pu kata favorit setiap episode. Selalu. Ko pu pantat lubang begini, sak, air dia datang. Panas keluar. Jadi sa buka begitu saja. Sudah, ko pi berenang sudah. Ko duduk, ko robek. Ko pi berenang sudah. Ko robek. Tamam. Hah? Ko dengar suara Tira ka tidak? Sa dengar juga nih. Iyo. Ah, ini dia nih. Oh, dia mau ke mana ini? Dia mau mandi kapa? Ah, dia mau ke laut, mau berenang itu mungkin. Eh, mau bertelur.